Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata nunatta kitaani tikeraarnini nangillugu silagissuup ataani Upernavik ippassaq tikippaa. Det samme slags vejr, jeg havde, da vi var her første gang. Også næsten. Siullerpaamik maaniikkama sila aamma taama silagitsigaaq. Inuugujoq, juulip 13-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Dronningip Upernavik ippassaq tikeraarpaa. Illoqarfimmut tikeraarneq ataqqinartorsuarmut immikkut isumaqarpoq. Upernavimmilu innuttaasut tikeraammut ataqqinangaartumut piareersarsimapput. Tikeraarnerlu Dronning Margrethemut immikkuullarissumik isumaqarpoq. Tassami illoqarfik Upernavik dronningip Kalaallit Nunaannut tikeqqaarfigaa. Jeg kom her for aller, aller første gang i 1960 med mine forældre, og det var det første by i Grønland, jeg nogensinde besøgte. Så det var noget helt specielt. 1960-imi angajoqqaakka ilagalugit siullerpaamik maanga tikippugut, tassalu Kalaallit Nunaannut tikeraartarninnit illoqarfik tikitara siullerpaaq. Taamaattumillu tamanna immikkuullarilluinnartuuvoq. Taamanikkullu tikeraaqqaarnermi atuarfik atoqqaartippaa imminerminik atserneqartoq. Det er fra 6 til 15. Er De selv fra Upernavik? Jeg er født i Aasiaat, men flyttede som 12-årig. Jeg har undervist i år, ja. I din årrække. Atuarfiullu takoqqinnera nuannaarutigineqarluarpoq. Det er ikke til at fatte, at der er 55 år. Men jeg synes, den er jo også blevet meget større, men den er jo vanvittigt velholdt, synes jeg i hvert fald. Det er glæde. Ukiut 55-it ingerlariikatanneri paasiuminaaqaaq, atuarfillu anginerujussuanngorsimavoq. Kisiannili tupinnaannartumik paarilluagaasimaqaaq. Kunngikkormiut nunaqarfik Ukkusissat ullumikkut tikeraarpaat, aqagulu Qullissat tikeraarneqassallutik. Tikeraarterput sammisaqarfigiinnarallassavarput. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat tusagassiortunik arfininngormat katersortitsivoq. Tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa nunatsinnut tikeraarnissi qilanaarisimallugu. Suleqaterpullu Nuuni Isbosethsen tusagassiortunik katersortitsinermi peqataavoq. Tusagassiortunik katersortitsineq. Jeg tror, jeg skal lukke døren. Upernavimmut arfininngormat tikeqqammerluni ingerlappaa. Tak fordi vi måtte komme. Det er en lille visit. Akunnernilu marlunni Illoqqortoormiuniissimanini tanngassimaarutigalugu ima oqaluttuaraa. Alle børnene lignede små brillebjørne. Meeqqat palersimanermik isaasa nalai kisitsi ottetut isikkoqarput. Tassa seqinersiuteqarsimasut takuneqarsinnaalluni. Palersimanerisa killeqarneri isigalugit inequnaqaat. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe prinsessiulluni siullerpaamik Upernavimmiippoq angajoqqaani peqatigalugit 1960-imi. Ukiut 55-it ingerlaneranni Upernavik katillugit pingajussaat aatsaat tikillugu. Det samme slags vejr, jeg havde, da vi var her første gang. Også næsten stille. Siullerpaamik maaniikkama sila aamma taama silagitsigaaq. Tassa qatsunganeq seqinnarik. Det var en stor myg, der kom. Ippernarujussuaq sanioqquppoq. Nangillunilu. Jeg har vældig set vældig frem til at komme her til Upernavik. Upernaviliarnissannut qilanaarnikooqaanga pissutigalugu tikinngitsooqattaarnikuugatsigu. Taamatullu 20-nik ukioqarlunga tikeqqaarnikuugakku eqqaamasaqarfigeqigakku. Uppernarsarsinnaavaralu illoqarfik ineriartorsimaqimmat, taamani mittarfeqanngilaq talittarfeqarani illoqarfik mikinerujussuullunilu. Dengang. Og stedet var meget, meget, meget mindre. Kisimiinngilagullu. Nej. Peqisartut. Ja. Jamen, tak til pressen. Tak til Deres Majestæt. Maanngaanniit oqaatigiinnarsinnaavarput. Kunngikkormiut umiarsuaat Dannebrog kisimi ipperneqarani sinerissami tamani ipperneqarmat. Pinngortitaleriffiup saarullittassiissutissatut ukioq mannamut innersuussutigisaat 12.000 tonsitut annertussuseqartut Naalakkersuisunit marloriaatinngortinneqarnerat, tassalu 25.000 tonsinngortinneqarnerat, Atassut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortamit Steen Lyngemit nalersoqqeqquneqarpoq. Pisanik tulaassasussaatitaaneq qaffaaffigineqartariaqarpoq. Avammullu tunisassiat naleqarnerulersinneqarnissaat piumasaaneqartariaqarluni. Taamaalilluni tunisassiatigut isertitsinerunissaq aammalu nunami suliffinnik pilersitsinerunissaq anguneqassammat Steen Lynge Atassut Naalakkersuisunut piumasaqarluni allagaqarpoq. Ullaaq EU Grækenlandillu akornanni isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Taamak pisoqarpoq sapaatip akunnerata naanerani akunnerit 17-it ingerlaannartumik isumaqatiginninniartoqareersorlu. Isumaqatigiinnerup kingunerivaa Grækenlandi EU-mut ilaasortaaginnarsinnaasoq aammalu pisariaqartitaminnik aningaasanik atorsinnaalissasoq. Akerlianilli Grækenland annertuumik sipaarniuteqartussanngorpoq. There are strict conditions to be met. Piumasaqaatit sakkortuut eqquutsinneqartussaapput. Maannalu Inatsisartut arlallit græskillu Inatsisartui ilanngullugit isumaqatigiissut akuereqqaartussanngorpaat, tamannalu pereerpat aningaasanik atukkiineq aallartissinnaanngussaaq. Isumaqatigiinnerli EU-mi suleqatit ikiortigalugit Grækenlandip siumut aallaqqinnissaanut periarfissaavoq. Nunatsinnut uteriarutta Qaqortumi takornarialerisut angallatinik takornarianik angallassisinnaasunik akuersissutilinnik amigaateqarput. Angallassisinnaasut akuerisat amerlanerusuuppata ajornannginnerusumik takornariat uunartumut allanullu takornariaqarfiusinnaasunut angallanneqarsinnaalissagaluarput. Qaqortumi angallateeqqat pitsassuit sumi tamaani takussaapput. Taakkuli amerlanerpaartaat takornarianut angallassinnissaminnut akuersissummik peqanngillat. Taava ukioq manna malunnartukuluugami uunartoq assukuluuq tusaamasaasoq ornigarneqarluartoq. Taavalu nunaqavissi sineriamminngaanneersoq maanga tikikkaangama uunartiliartarpoq. Taavalu ingammik aamma turisterparujussuit maannakkut uunartilerisukuluupput. Takornarialerisuulluni ilungersunarsinnaasarpoq aqqutissarsiuuneri. Angallatit akuerisanik peqarpugut soorunami kisianni ulapputeqaat. Taava angallatit akuerissaanngikkaluartut kisianni pitsaasut soorunami akuerisatullu pitsaatigisut tamakku angallatiginiarsarisarparput. Tassa pissutsit piviusut taamaapput. Oqinnerusumik akuersissutit ingerlasinnaasuuppata. Akuersissinniarnerit ilungersunaqaaq, piumasaqaatit aamma soorunami sakkortugamik. Aammami kisianni sakkortusariaqarput. Namminerli angallataatillit akuersissutigisarneri aqunneqarsinnaasuuppata ilungersunannginnerussagaluarpoq. Uagut nammineq aqussinnaasariaqaraluarparput angallataatillit angallatigissartut aamma amerlatigisut angallasserusuttut. Ammasumik ingerlalertuuppata taanna angallataatillit akuerisat amerlatittuugaluarpata tassa sullissinerput takornarianut oqinneraaraa kisiisagaluarpoq. Aqagu marlunngornermut DMI-p silamut imasaarutaa pisarneq malillugu naggasiutigissavarput. Kitaata annertunerpaartaani matumani aamma kujataa ilanngullugu ullup aallartinnerani nuiassaaq pujorluniluunniit, ullulli ingerlanerani erseriartulissalluni seqinnilersinnaassallunilu. Taamaattorli sumiiffiit ilaanni ulloq naallugu pujortuaallarsinnaassalluni. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq, putsersumiilli tallimat tikiinnarlugit kiassalluni. Tunumi panernarluni qulisimajunnaariartulissaaq, sumiiffiilli ilaanni putsilersinnaassaaq. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq, putserneranili nillernerusinnaassalluni. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi 13. juli Qanorooq, aqagu allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.